Ife amafumu sitigwira ntchito ndi chipani chilichonse chotsutsa boma kapena cholamulira boma. Ifeyo we are simple youth, group of youth amene timafuna tizizibweretsa zinthu poyera, tizikamba chilungamo chenicheni chimene chikuchitika mdziko lino. Doesn't matter kuti ndi za chipani, ndi za entertainment kapena chilichonse chimene chikuchitika. Ifeyo zikatipeza timazibweretsa poyera. Kucha kwa lero kwabwera VN imene yawayimisa mitu anthu. Sikudziwika kunena kuti kodi VN ndi yazoona kapena ayi, koma ife sitinafune kukamba zambiri pa VN imeneyi, koma tangofuna kuyibweretsa poyera kuti nafenso anthu athu ayimve kuti kodi VN ndiyochokeradi kwa late President Dr. Saulos Klaus Chilima kapena alipo wina wake amene wangoyipanga Kodi ndi AI kuti zioneke ngati kuti adapanga Kodi ndiwowo, chifukwa zatenga ndithu nthawi yayitali chimwalirire late Vice President pa ngozi yawo ya ndege. Koma izi zikubwera lero nde inuyo tangomvera ni VN nde mutiuze kunena kuti kodi VN ndi yazoona kapena ayi. I just want to say that Chakwera, Chimwendo, these are the people that decided to crush the plan. I just want to say that Chakwera, Chimwendo, these are the people that decided to crush the plan. Umu ndi mene VN imene yamvekera. Ife sitidawonjezere kapena kuchotsera. VN imene ndi yayifupi ndithu. Nde tango kumvesesani kunena kuti inuyo mudzidziwa kunena kuti kodi VN mawu amenewa, voice imeneyi ikumveka ndithu khala ngati kuti ndi mwini wake ndithu Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima. Komano pena pakenso tikudabwa kunena kuti VN imeneyi who leaked it. Izi ndi zina mwa zinthu zimene zikuti zunguza mitu mpaka pano kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ife ndife ana chabe, monga tanenera kuti sife ma politicians, timangokamba kuti dziko lidzidziwa chifukwa dziko limatsataso achinyamata ambiri ngati ife. So inuyo takambani, in your opinion, what is going on? Is this the real voice of the late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, or someone else is playing dumb here? Please say your opinion.